Assimi ataatungaani takutsiarsinnaavugut sungaartumik kiatillit Brasiliamiut kissasseriarlutik maanna aniartorput, isiginnaartorpassuit kissassimaarlualereerput. Suu. Unamminerup aallartinnissaanut immaqa nalunaaquttap akunnera ataaseq sioqqulluguli maanga Inussivimmut isaasoqalereerpoq, ippassaanerniilluunniit soorlu inoqarneruniartoq issiaviit taaka målip tunuanni isuata tungaani inoqarluarput taavalu aamma erfalasulisartut taakku assimi takusinnaavugut angisuunik erfalasorujussuarnik tigumiarlutik isertut tassaapput. Assa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma aalisarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen. Taavalu Inatsisartuni ilaasortaq Múte Bourup Egede. Kalaallit siuttui. Siuttorivagut. Erfalasulersarlutik aajuku. Aamma kinnamikkut qalipassimapput. Maannakkullu arsartussat isaapput. Kalaallit unammisartui. Unammittigassamut imaannaanngitsorsuarmut sassarput. Uani unamminermi dommeriusussap aappaa Mathias Sousa siulersortigalugu kalaallit anføreriat Minik Dahl Høegh siulersortigalugu maannakkut kalaallit arsartui sassarput. Soorluuna aamma Inussivik nippassimaarfiungaatsiarniartoq. Assut assorsuaq isiginnaartut aasiit nuannerniarpasipput. Brasiliamiut maannakkut iseriartorput. Takusinnaavarput qanoq angilluinnartigisoq aana målit sannerutaat ilaasa qaangersimavaat. Suu. Isiginnaartuninngaanniit aamma ataqqineqarpasipput, nuannarineqarpasipput. Suu. Timersortartorpalaartuuneq takutinneqarpoq aamma uani. Aamma kalaallit qilanaartorujussuupput Brasiliamut unamminissaminnut, nunanut taama sakkortutigisunut unammisarneq, unammisartutta amerlanerit ulluinnarsiutiginngilaat. Ukiut allortarlugu taamaallaat taamaattumik misigisaqarsinnaasarput Panamerikamiut pissartanngorniunneranut peqataajartoraangamik, taamaattumik isumaqatigiissimapput unammineq nuannisartigissassatut isigalugu sassarniarlutik. Kalaallit arsartui maannakkut ilisaritinneqarput Minik Dahl Høegh, Isak Olsen. Aqqalu Sandgreen. Eqalunnguaq Christiansenip seeqquata ippigineqalaarnera eqqaassanngikkaanni arsartut tamarmik timimikkut piareersimalluartut. Kangiartuisup Berit Dusep oqaatigivaa, ippassaani unamminermi siullermi Andreas Thorhaldsen tuimigut ippigisaqaleraluarpoq, kisianni taanna ippigisaa qujanartumik qaangiussimannguatsiarpoq. Suu. Pingaaruteqarluinnartuupput taakku arsartut marluk assersuinermi. Andreas Lorentzen aamma Eqalunnguaq Christiansen. Neriuutigissavarput Eqalunnguaq friskiujumaartoq ajornavianngitsoq. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput kampit tulliuttut pingaaruteqarluinnartuummata. Eqalunnguaq ippigisaqassappat immaqa sipaarnissaa pingaaruteqarpoq aamma. Suu, aamma assersuinermi 100 kilo sinnerlugu qimaassusilerasaannginnaat unitsinniarsarisaqattaartussaagamikkit seeqquisa nagguaat assoroortorujussuusussaapput uani unamminermi, taamatullu ippigisaqalaarneq pissutigalugu arlaannik pinerliuallakkaanni annerneq annertunerulersinnaavoq. Aajukualu Brasiliamiut unammisussaat ilisaritinneqarput. Suuna arsartuat nummer 14-imi kiatilik Brasiliamioq Thiago Pedro Santos, imaattoq Barcelonami arsaleqqammerpoq, oqaloqatigiittatsiarpara kissassernerini. Apersulaarpara kalaallit qanoq isiginerai, nammineerluni takusinnaavaa siuariartungaatsiarsimasut aamma studiomiittut eqqaareerpaat, Petrusi aamma taamatut isumaqarpoq, siuariartorsimanerarlugit. Angisuuinnarsuupput, taamaattumik appakaaffiginiarneri imaannaanngitsuusussaaq, mikinersaat 1 meter 83-iinnaagunarpoq. Aajukualu. 83-iinnaq. Suu, aajukualu Brasiliamiut sungiusaasuat aqutsisuilu uanilu unamminermi dommeriusussat Mathias Sousa aamma Christian Lemes Uruguayminngaanneersut. Taavalu inuiattut erinarsuutit appinneqarnissaannut piareerluinnalerpugut. Siullermik inuiattut erinarsuupput. Arsartut tayilaat seqerniullugu inuiattut erinarsuut. Erinarsoqataaffigivaat ilaassalu tusarnaarlugu Brasiliamiut inuiattut erinarsuutaat. Brasiliamiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat pisarneq malillugu unammisussat imminnut tammaviuttussannguamik tunnissuteqarfigigalutik imminnut ilassipput anføreriusullu makitsisinneqarlutik. Isiginnaartut nikorfarrapput. Aap. Pissamaannguatsiaqaat. Suu. Uagullu pissamaaqaagut. Taamaappoq. Nuannisassamaarpasippugut. Illit qanoq eqqoriarsinnaaviuk inernera? Neriukkaluarpara soorunami kalaallit unammilluangaatsiassasut, kisianni Brasiliamiut unammisartui pikkorissorsuit Appakaaffiginiarnerat assersorniarnerallu ajornakusoortorujussuussussaammat aarlerigisinnaavara immaqa aamma uani qulinilluunniit kalaallit ajorsarsinnaanissaat, soorunami neriuutiginngitsorujussuuara taama pisoqassasoq, kisianni unammilligassaq taama imaannaanngitsigitillugit. Aamma ajorsaraluarutta semifinalimut angunnissaq annaanaviannginnatsigu. Suu. Taamaattumik taamatut una unammineq nuannisarfissatut isigalugu sassarfigigaanni tassa ajussanngeqaaq. Assa. Taavalu maannakkut arsartussaasut tamarmik taavalu aamma avalaqqaartussat arfineq-marluk. Minutsi ataaseq nipangersimalluni maannakkut nipangersimasoqartussanngorpoq. Minutsi ataaseq eqqaaliasoqareermat unammineq aallartissinnaanngorpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput aamma inuttaata ajorinngeriarmagu eqqaasinnaagipput. Kalaallit unammisartuisa målmandiata aappaata Taatsiaq Petersenip angutaa ippassaq unnukkut nappaassuarmik kræftimik atuereerluni eqqissimmat unammineq aallartissinnaanngorpoq. Kalaallit aallartitseqqaartuupput. Isersimaqqaarpullu kalaallini Andreas Lorentzen titarnerup killingani talerpiata tungaanilu Lars Ole Olsen talerpianilu Akutaaneq Kreutzmann qeqqani aqutsisoralugu Miki Heilmann saamiata tungaani Minik Dahl Høegh saamerlermilu aamma Milo Rosing. Målinilu isersimaqqaartuulluni Isak Olsen. Isiginnaartut assut nippaaripput aallartinnermi. Suu, tassa kalaallit sungiusaasuata Jens Olsenip kissaatigivaat Brasiliamiut sassasingaatsiarlutik. Assersuisasut Lars Ole Nyborg. Isertitseqqaartuuvoq. Kalaallit sungiusaasuata Jens Olsenip kissaatigivaa Brasiliamiut sassasingaatsiarlutik assersuissasut. Talinngaannarlutik 6-0-imik assersuissappata appakaaffiginiarnerat ajornakusoortorujussuussagami. Taamaattumik isersimasut oqilasuut sapinngisamik atorniarlugit uani unamminermi eqqartorpaa. Taannalu siullermeerluni iluatsereerpoq. Uani aallartinnermi pingaaruteqarpoq kukkunerit annikinnerpaaffiassaniinnissaat. Muusap eqqaareerpaa kukkunerit akisoorujussuusinnaapput, ingerlaannaq pillarneqartartussaapput Brasiliamiuninngaanniit, sukkasuunik sinaaniittoqarput. Neriuutigissaarput aamma målimiittoq Isak Olsen uani unamminermi assigisaqattaarumaartoq. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Ja. Kalaallit marloriarput. Brasiliamiut suli maannamut isertitsinngitsut. Ingerlaannartoq nummer 10 tassaasoq José Toledo. Europami unammisartuusoq akissarsiutigalugu ingerlatiinnavik isertitsivoq. Tassa kalaallit taanna eqqumaffigisariaqassavaat isertitsisoqarniariartoq imaluunniit arsaq annaaneqarniariartoq, sukkasuumik Brasiliamiut saassusseriartarumaarput. Suu. Uani aamma pingaaruteqarpoq kalaallit eqqissillutik arsarnissaat tuaviorpallaarnatik. Alaavik. Miki Heilmann misiligaluarpoq. Santos. Santos. Isuatungarpiaanut. Isak Olsen. Isak Olsen. Isuatungarpiaaninngaanniit Felipe Borges. Brasiliarmiut unammisartuini taannaannguatsiarpoq isertitsinerpaasimasoq maannamut. Suu. Musa Rangop eqqaatsiarpaa unammineq aallartinngitsoortoq. Minutsit pingasut ingerlareersut kalaallit marloraartut Brasilia taaseraarpoq. Brasiliarmiut saassussipput kisimiillunilu Felipe Borges isertillugulu. Suu, tassa taanna sassornerup qasseraarnikuuvoq landskampini. Immaqa aamma taamatut sukkasuumik saassussinermi qassunneriusimassanerpat. Suu. Aamma Brasiliat nunanut allanut unammisartuinnaani qanorlu aamma klubbimini qasseraarsimassaqqinerpa. Kalaallit maannakkut saassussipput. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann, Miki Heilmann. Miki Heilmann minutsini marlunni anisinneqarpoq, arsamik aallarusserialersoq tunuatungaaninngaanniit tigugamiuk. Brasiliamiut imminnut nalunngeqigamik atuut takoriartigu arsartumik ataatsimik amerlanerunermi tuniorateriaaseq sunamita misilissavaat. Ilimanarsinnaavoq sinaaniittut atorluarneqarumaartut. Aammalumi taamaaliorlutik. Fabio Silva. Isak Olsen! Uani unammersuarnermi isaatitseqisoq Fabio Silva. Isak Olsen annappaa. Isiginnaarluarsimavaa suatungaanut isertitseriartartoq. Massakkullu kalaallit saassussipput. Lars Ole Lyberth. Akutaaneq Kreutzmann. Andreas. Toqqaannarlu måleriarluni måli qulaatiinnarlugit. Kalaallit suli sekundit 55 arsartumik ataatsimik ikinnerussapput. Målmand anisikkallarlugu. Tamatumuuna Nuka Heilmann isertinneqarpoq. Ippassaani Nuka arsarluaqaaq. Suu. Minik Dahl Høegh. Andreas Lorentzen. Iluatsinngeqqalaarlugu. Akutaaneq Kreutzmann! Kalaallit pingasoraarput, Brasiliamiut marloraartut, Akutaaneq Kreutzmannip isertitsineratigut. Uani ikinnerunitsinni siuaqqavugut målimik ataatsimik. Isuanut tunniunniartuusaarsinnarlugu iluatsillualaavippaa. Santos. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Brasiliamiut pingasoraarput. Kalaallit immaqa titarnerup killinganiittoq frivinnissaa utaqqilaarsinnaasuunikku uani tuniaaqattaalaaramikku. Akutaaneq Kreutzmann ajunngivissumik misiligaluarpoq kisianni målimiittuat aamma pikkoreqigami arsaq. Joo. Tappikunga unippoq, arlaata tammaviuttorumaarpaa. Joo. Aasiaat qassutaanut nippuppoq. Aap, aajuna. Tappava, tappava. Malunnaq uani takuarput Thiago Santos periarfissanikkami aatsaat måleriarpoq. Tassa uani unammersuarnermi malunnarpoq måleriaqattaartuunngilaq, aatsaat periarfissat 100 procentiugaangata måleriartarpoq. Kalaallit arsartuut tamarmiulerpareerput. Isak Olsen. Miki Heilmann. Ai. Titarnerup tikilivinnerani arriiliallannera naluara akunnattoorutaalaarnersoq. Målmandi utaqqiinnarpoq. Isak aallartilluaqaaq. Kalaallit assersuisui mikinerugaluarlutik sukataarput. Qujanartumik normu 2-mi kiatilik angisoorujussuaq Brasiliamiut titarnerup killinganiittartuat isersimaqqaanngilaq. Suu. Yes, kalaallit arsaq tiguaat. Ai. Akut. Yes, akutaaneq assersuilluarneratigut qarsorneqarami. Tunniuteriarnerliukkani iluarsivaa. Suu. Tassa Inti Olsenip oqaloqatiginerani eqqaareerpaa una unammineq nuannisarlutik atorniarpaat, taava takussavaa qanoq pisoqarumaarnersoq. Semifinali qanittuararsuugamikku. Minik Dahl Høegh, ja. Isertitsillugulu. Kalaallit målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput, sisamaraarlutik Brasiliamiut pingasoraartut, minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput. Minik qujanavissumik taamatut periarfissarsilluaraangami eqqissisimasarami. Suu. Målmandi qanisinneqarpoq. Mianersorfigisassaagamik kingusinaajallippigaanni. Suu. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaasaramik. Miki taamatut takussaavallaanngilaq, una unammineq takutiinnarpaa sakkortuuisussaavoq. Fabio Sjöberg straffertussanngorpoq. Isak Olsen. Ai. Isertillugulu. Fabio Sjöberg uani unamminermi isertitaa siulleq, unammisut naligiilerlutik tamarmik maanna sisamaraarsimalerput. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 40 ingerlareersut. Tassa Brasiliamiut angigamik saavaninngaanneeqqissaarlutik assingikkunikit artorsartorujussuussapput. Akutaani Kreutzmann misiliigaluarpoq, nammineersinnarluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu periarferiarami assersuisunit asserneqarpoq. Stop. Målini napasui eqquinnarlugit. Periarfissarujussuaq Brasiliamiut pissarsarigaluarpaat. Joo. Kisianni tunniusseriarniartuusaarsinnarlutik assut appakaateriallaqqipput. Joo. Taanna atortarpaat unamminermi siuliini. Minutsit qulingiluat siulliit sinnerlugit ingerlareerneranni suli kalaallit malinnaalluarput, arsartumik ataatsimik ikinnerupput, sekundit 50 suli taamaakkallassallutik. Luca Heilmann. Akutaani Kreutzmann. Taamatut unammilleqattaaruni taama taakkua minutsini marlunni anisitaanerani kinguneqartitsisinnaavoq. Henrik Teixeira mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Minik Dahl Høegh, Akutaani Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Aammalu isertillugit måli inoqanngitsoq. Nummer 33, André Soares, uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat minutsit aqqanilissaat ingerlasoq. Brasilia uani unamminermi siullermeerluni siuarsimalerpoq, tallimaraarluni kalaallit sisamaraartut. Suli titarnerup killinganut tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq kalaallini. Joo. Periarfissat allat taava ujartorneqartariaqarpasipput. Angeqigamik Andreas Lorentzen sanianiittut. Luca Heilmann. Ja. Isertillugulu. Luca Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ingerlaannarlu Brasiliamiut misiliigaluarput. Målillu qulaatiinnarlugit Minik Dahl Høegh. Aportaasimasutut dommerip nalilerpaa. Soorlu tunniutereeraluaraa. Suu. Tunniussereernerani taamatut aporsisut suneqanngitsut unamminerit ingerlaneranni takusareeqaagut. Suu. Isumaqatiginanngikkaluarpoq taanna. Aamma aportaanertut nalilerneqarneq ajorput. Suu. Tamakkua. Kalaallit arsarlugit tamarmiuleqqipput. Texeira periarfissarsiorpoq. Orju, naamik. Enrique Texeira. Uani unamminermi siullernerluni isertitsivoq. Schufa aallarussivoq kisernguulluni isertillugulu. Fabio Schufa uani unamminermi isertitaasa aappassaat. Sumut Minik Dahl Høegh aallariarnersoq Akutaanik Kreutzmannip una sioqqullugu arajutsigaamiuk tunniussinerliorneq illuatungaani isertitsiffigineqarnermi ingerlaannaq pisoqarfiuvoq. Tassa tamakkua sianigisassat kalaallit tungaanninngaanniit. Minik Dahl Høegh. Ui, assa. Ai, Andreas Lorentzen. Ai, ajanneqarmat minutsit marlunni anisinneqartariaqassaaq. Aammalu anisinneqarpoq. Petrus minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarnerup killinganut tunniuteriagaq iluatsittoq siulleq. Suu. Straffemik naleqarpoq. Minik Dahl Høegh piareerpoq. Isertiguk. Ja. Uani unamminermi Minik isertitaasa pingajussaat. Assut Minik aallartilluarpoq. Suu. Arsartumik ataatsimik ikinnerunerminni Brasiliamiut målimiittartik anisikkallarpaat. Iisaaq siumut miloriusseriallaqqissuugami kalaallit arsaq tigorusaassagaluarpassuk isertitsinissaminut aamma periarfissaqarpoq. Assa. Kakkaak. Felipe Boses uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Brasiliamiut arfineq-pingasoraartillugit. Uani takuarput pissangaatsiarpoq. Iisaap piareersimaffiginngitsoorlugu. Nuka Heilmann, Minik Dahl Høegh. Ui, ammangaatsiaraluarpoq Minik Dahl Høegh. Fabio Silva. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq, Brasilia qulingiluaartillugu, kalaallit maannamut arfinileraartut. Suu. Minutsit 14-ingajaat ingerlareerput. Uani Minik Dahl Høegh tunniuteriillarlugulu takorpasikkaluarpaa qanoq ammatigaluni. Assa. Tassa kukkunerit annertugisassaanngikkaluit. Aap. Ingerlatiinnaavik illuatungaanut saassusseriasaarnermik kinguneqartinneqaqattaarput. Andreas Lorentzen isertitsillugulu. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit arfineq-marloraarput. Brasiliamiut qulingiluaraartut, minutsit 14 sekundillu 30 ingerlareerput. Ujarassuaq isertitseqaaq. Aap. Brasiliamiut arsartui maanna tamakkersinnaalerput. Toledo Silva. Arsarneq ingerlaartippaat. Iisaap arsaq uani attugassakkaluarpaa. Malunnarpoq Enrique Teixeira periarfissarsiullaqqippoq. Brasiliamiut nujakitsortaat. Kalaallit muminnermi eqqartortariaqassavaat, Brasilia krydseqattaartorujussuuvoq tamatuma kinguneranik, Toledo isertitseriarnissaminut periarfissarsarluni. Ai. Krydsit taakkua qanoq unitseriarnissaat eqqartortariaqassavaat. Suu. Akutaani Kreutzmann niaqqumiu annerpoq. Soorluuna måleriarnerani eqqorsimagaa. Aqqiilisinnerani aajuna. Aap, isertitseriarnermini arsaq miloriutereerlugu. Suu. Pilerariitsernerani niaquatigut eqqoramiuk. Neriunniarta annerusumik ajoqusissutigisimassanngikkaa. Suu. Soorluuna annikittuinnaanngitsumik. Aajuna. toqqaannaavik måleriareernerani eqqoramiuk. Noah Inti-oqarpoq kissasseriartuinngooq. Akutaana Kreutzmann minutsialuit anersaartulaartariaqassaaq. Suu, soorlu immaqa ajorpasinngitsoq. Silani aallartilaarsimassaguniuk nillusalaariarlugu. Immaqa minutsit tallimalluunniit qaangiuppata piareeqqissinnaassasoq neriunniarta. Suu. Angajua, angutimmarik Kreutzmann iserpoq. Sunamita maannakkut kalaallit misilissavaat. Nuka Heilmann misiliigaluarpoq. Misiliilernerani tigummineqarmat frikastiusinnaangajakkaluarpoq aatsaannaq. Joo. Kisianni Siupa. Siupa. Isertitseriallaqqeqaaq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Angutimmarik 2 meteringajavissuarmut pissilluni ajugaangajavippoq. Aap. Kalaallit arsaq atallattaalerpaat. Isak Olsen! Akiannilu Minik Dahl Høegh. Oj, soorlu. Mianersoqqussummik nittaaviginialerpaa. Suu. Kisianni tassa saavaninngaanneerami ajortuliortutut oqaatigisassaanngilaq. Aajuna. Tassa fløjtalerperlermi takusinnaavarput Aqqalu Sandgreen massakkut isersimavoq. Kissaatiginiartigu arsarluarumaartoq. Minik Dahl Høegh misiligaluarpoq. Andreas Lorentzen! Imminut iluatigiunnaavilluni. Ilummut nalutigaluni. Isertitsivoq. Isiginnaartuni nuannarineqaqisumik. Aajuna. Arsaq utersaarpoq. Målmand qulaatilaannguarlugu. Taamaalilluni målini nikingassutaasut pingasunngorput, kalaallit aqqanilereertut, Brasiliamiut arfineq-pingasoraartut, minutsit 18 ingerlareerput. Tulio. Assa aamma. Attorneqanngikkaangami assut måleriallaqqippoq aamma taanna. Sassarfigineqanngikkaangami. Akutaani Kreutzmann annertunerusumik annersimagunannginnami takanna iseqqippoq. Minik Dahl Høegh qasuersaalaarallarpoq. Minutsit 18 siulliit Minik asserungaatsiarnikuugami anersaartornissamik immaqa pisariaqartitsilaarsimavoq. Mike, Nuka Heilmann, Akutaani Kreutzmann. Suna. Siufa. Isertitsivoq. Assorsuaq siikariugami aamma taanna. Team timeout, kalaallininngaanniit piumasarineqarpoq. Saassussinermi tunniunnerliukkat taakku iluarsisariaqarpasipput. Suu. Illuatungaa sukkasuumik saassussinermi kinguneqartarmata. Okay. Vi bliver nødt til at have lidt mindre risiko. Vi bliver nødt til at vide, hvor vi spiller vores bold. Okay? Det er lige de samme systemer igen med rundgang. Okay? Det er det, vi gør. Men prøv her, Inti. Nu må vi kraftedeme tage os sammen. Det, der sker, det er, at vi laver simple åbninger, og så sker der ikke mere. Lav dobbeltaftaler, og så løb, fordi når du begynder at løbe, når Nuka begynder at løbe, så er det helt væk. Når vi tager deres mand nummer 2 over til os, så hold bredden i stedet for at samles i midten for helvede. Kom nu, mand! Nu skal vi... En, to, tre. Tassa Inti Olsenip eqqartorpaa arsamik tuneriarneqartoq sumiinnersoq ilisimaqqissaartariaqarpoq. Tassa taakkua arsamik tunniussinerliornerup kingorna sukkasuumik saassussiffigineqarnermik kinguneqartut Uani målinik tallimanik nikingassutaapput. Taavalu Minik Dahlhøjip eqqartorpaa, qeqqata tungaaninngaanniit Nuka Heilmannip aallarusseriarnerani assersuisut illuartinneqartarmata. Suu. Taassuma kinguneranik tulliuttussat taakkua piareersimartassaartariaqartut. Brasiliarmiu malunnarpoq, sanimut assut sulerujussuanngillat, taamaattumik sinaaniittugut Aqqalukkut Lars Olikkut suli måleriarunanngillalluunniit, matoqqatinneqaramik. Sulilu. Soorlu alloqarpallaangajaavikkaluartoq. Aamma malunnarami, Pedro Santos assorsuaq sillimaffigineqarpoq taassuma kinguneranik allat aamma periarfissarsisaqattaarput. Suu. Brasilia taamaalilluni 14-eraarpoq kalaallit arfineq-pingasoraartut. Angutimmaриkkut massakkut aallartittariaqarput. Akutaanikkut. Akutaaneq. Kreutzmann. Andreas Lorentzen, straffe. Aamma. Sanimut naluara ajanneqarnersoq. Suu, tassa. Nummer 23 anisinneqartoq imaluunniit qanoq, naa, imeriartuinnartoruna. Aajuna arfineq sinnerani. Nummer 2-muna paarigaa. Iluaniikkami suu. Aap. Minik Dahlhøj strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Uani sisamassaa isertitsinissamut periarfissaqarpoq. Aammalu isertillugu. Minik Dahlhøj uani unamminermi isertitami sisamaat isertimmagu. Kalaallit qulingiluaraarput, Brasiliamiut 14-eraartut, muminnissamut minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput. Isiginnaartut soorluuna nipaalaartut. Aap. Massakkut. Kinguaallannerup. Joo. Kingunerisaanik. Aarit nipakkiartorput. Tassa sanianinngaanniit 23 nutsuarneranik minutsini marlunni anisitaavoq Akutaaneq Kreutzmann. Kalaallit sanilertik ikiorluartariaqarpaat. Assa. Isak Olsen. Arsaq qattoqillappallappaa. Suu, annappaa Isak. Annaappaagooq. Naqqinneqarpunga. Massakkut kalaallit periarfissarsiorput. Nummer 18-imik kiatilik Philippe Borges. Sassasingaatsiartumik forsvarerpoq. Milan Olsen maannakkut isersimatinneqarpoq. Minik Dahlhøj. Periarfissarsiorpoq, tigummineqarmat kalaallit frikastertussanngorput. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Oj, Nuka Heilmann. Soorluuna qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu tummaqqasimasoq nalilerneqarpoq. Brasiliamiullu målimiittuat. Leonardo Chacariol. Chacariol. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma malunnarpoq. Mumittoqarnerani ilaatigut Brasiliamiut målmandii isersimaannarujoortarput illuatungaaninngaanniit illuatungaanut iserteriaqattaarlugu. Angutimmarik Kreutzmann. Ja. Isertitsillugulu. Kusanavimmik Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Aqqalu Sandgrenip. Naakka. Aqqalu Sandgren periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq uani arpannermini. Angutimmarik Sandgren periarfissarsilluarluni. Isak Olsen. Isak Tigusillattaarpoq uani aamma eqqarsaatigissavarput unammisai angisoorujussuupput, arsaq qulaaninngaanniingaatsiaq aallartarpoq. Iisaap tigusai ajunngitsorujussuupput, oqaatigisinnaavarput Iisaaq aallartilluartorujussuuvoq. Nuka Heilmann, Minik Dahl Høegh. Angutimmarik. Milan Olsenip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasimasoq nalilerneqarpoq. Eqalunnguaq Christiansen isertitsivoq. Milan Olsen pikkunavissumik misigisaqangajalluinnarpoq. Suu. Suli periarfissaqanngitsoorpoq. Minutsit suli 36 unammineq ingerlasussaavoq. Muminnissamut minutsit arfinilinngorput. Kalaallit quleraarput, Brasilia 15-eraartoq. Kakkaak. Sukkangaatsiarpoq. Ilioriarneqarsinnaagunanngilaq taamani sukkatigisumik aallariasaarnera. Suu. Aatsaat taama sakkortutigisumik assersuiffigineqarlutik Brasiliamiut arsarfigineqaramik taamaakkaluartoq. Kakkassusersuartik takutittaqattaalerpaat. Soorlu una aatsaat takullattaaleriut. Nuka Heilmann. Soorlu una aatsaat takullattaaleriut pisinnaasaat. Taanna aappassaa tulleriit isertitsivoq. Acacio Moreira. Ingerlaannaq tikinneqannginnami. Taamaalillutik Brasiliami målinik arfineq-marlunnik siuarput, kalaallit quleraartut. Yes. Kalaallit isertitsipput, Minik Dahl Høegh. Isertitami tallimassaat. Pissillualaavissorpoq. Joo. Kalaallit taamaalillutik aqqanileraarput, Brasiliamiut 17-eraartut, minutsit sisamat sekundit 25 amigaataapput muminnissamut. Uani unamminermi aamma tassalu Felipe Borges isertitami pingajussaat. Uani unamminermi takorusussinnaagaluarpara Akutaaneq Kreutzmann saamiata tungaani bakkimi. Minutsini marlunni anisitaavoq Felipe Borges. Ajorinngilluinnarparput taama isaatitsitigisut minutsini marlunni anisikkallarneqarnera. Joo. Angutimmarik Kreutzmannip unammilleramigit tamanna minutsini marlunni anisitsinermi kinguneqarpoq. Atagu takoriartigu kalaallit qanoq atorluartigissaneraat. Isolererpaat. Angutimmarik Kreutzmann. Ai. Ai, silaannarmiingaatsiaraluarpoq. Kisianni målmandinngeqaat, assorsuaq. Suu. Pikkorippoq Brasiliamiut målimiittuat aajuna. Pissangaatsiaraluarpoq kisianni Brasiliamiut målimiittuat aamma mikinnginnami. Isiginnaartut nippaqqipput. Angutimmarik minutsini marlunni. Joo. Anisitaasariaqassaaq aamma nalunngilaa. Kingusinaarfigigamiuk ajoraluartumik. Taavalu Brasiliamiut strafferlutik isertitseriartussanngorlutik. Henrique Teixeira strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isak Olsen! Assorsuaq isiginnaartuni nuannarineqarpoq. Suu. Aamma nuannarineqarpoq. Assa, tigulluangaatsiarpaa. Ullumikkut taanna apersorneqarpoq. Henrique Teixeira. Tassani nammineerluni eqqaavaa kalaallit. Imaaliallaannaq ajugaaffigineqarsinnaanngitsut massakkullu isertitsisuulluni Fabius Jufa. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Akutaana Kreutzmann isertinneqaqqippoq. Aamma pikkorikkaluilluunniit ajugaasaqattaarujussuarnikut sakkortuumik unammillerneqarneq aamma nuannarigamikku imaassinnaavoq aamma Brasiliamiut una unammineq nuannersumik aamma misigisaqarfigigaat Panamerikamiut pissartanngorniunnerit aallartimmatali. Oj. Brasiliamiut. Oqarsinnaavugut amerlanerussuserput atorluanngitsoorparput. Kisianni kalaallit suli periarfissaqarput, unammineq suli takeqaaq. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput. Muminnissamut kalaallit aqqanileraaqqapput, Brasiliamiut 20-raartut. Uani. Tunniussinerliornerit amerlapput. Fair playerluni tunniuppaa. Aap. Kisianni inuttaa ugguaqqisoqaa takanna. Suu. Nunarsuarmi assammikarsarnermi klubbit kakkannerpaasut ilaannut isumaqatigiissusioqqammersoq taamatut kukkugami imminut ajorilaarikkunarpoq. Suu. Ukiut marluk Barcelonamut massakkut kontrakteqarpoq. Atu taarserniarnera takoriartigu. Isak Olsen! Isak Olsen unammilluartorujussuuvoq. Aajuna, kiserngorneqaraluarpoq. Assa. Immaqa Isak Barcelonaliaannaruni. Aap. Nuka Heilmann, Minik Dahl Høegh, Akutane Kreutzmann. Ai. Brasiliamiut. Kakkaak. Sakkortoorujussuarmik isertippaa. Mumingajalerlutik isertippaa. Uani pingaaruteqarpoq kalaallit sikinnaveersaarnissartik nikallornatik. Aallaqqaammut 1-1 eqqaareerpaa una unammineq nuannersumik atorniarlugu. Mumipput Brasilia 21-raarpoq, kalaallit aqqanileraartut. Ajoraluartumik tunniussinerliornerit amerlaginarput. Taakkua sukkasuumik saassussiffigineqarnermik kinguneqarujupput. Tunioraannerit nalinginnaasut atorlugit Brasiliamiut isertitaat amerlagisassaanngikkaluarput. Suu. Taamatut sukkasuumik saassussinerit allaallu målmandiat marloriarluni isertitsilluni. Takoriartigu mumereernermi kalaallit qanoq iluarseeriarumaarnersut, aamma naliliisartorput arlaannik oqaaseqassagunarsivoq.